Papa Cheklo ni pioneer cap sudi ni rengora truck arni Dolamara area lom langkit hepen hem lang kanglum adim an EM Richard Tokbi kahumri dang. Kiram tang arni ni thom arwike jang chimit me pin penajok. Di floor langkit he parpik penajok Dolamara town area lom dadhora malasi rongjang phong alom anta penang an lang inglum ponlo. Laso penajok EM Richard Tokbi arjulong si kiram tang arni tami tong sekot pen VDC chairman Sarkoy Rongphar Dolamara town chairman Mongol Singh terang atum aphan pin khat ponsi kicho hormula pen tangka se tami pale tamlo. Laso phit puthot pai cheklo ni pioneer cap suri nirangkora truck arni si EM Richard Tokbi amithang amat kisung gi phowek adim an kahumri dam thu. EM Richard Tokbi along kachitong dun laki VDC chairman Sarkoy Rongphar Dolamara town chairman Mongol Singh terang Dorbagari BJP Mandal committee president Amoron terang social worker Harsing Hamse social worker Ren Singh teron Jiten teron penchenglok pinang an BJP party along klembang phu abang piatum chitong dun rinti lapen kisungi po hemtun along an humri damla lapen aning sitami pathedekan lapen Dolamara town lapen dadhora difloso an Assam mala 4.0 towara phanta proposal sitame pidun etlo ladak RCC bridge sitame longko andoma selampon la poputa EM Richard Tokbi pen phirang ke thengno ningjepon news text report B News 7 Langgethe alam arjulong lo arnisipen lo sitame tong sekot pen nili dak iaro lapen additional koni disaster management atum aphan funlusi lapen itum dak VDC chairman lapen dak Dolamara town committee chairman atum aphan na monitoring dun ngoilo lapen funlusi lahai kadok awe flood ke phot adim long an lasong bong pen konat nat ma apuling arong lahai lang ra nang tum nifan up to date nang pitu ko sorting pensi nitum same dak civil SDO Bokazan pensame nitum monitoring lo la pen dak aero office pensame silunian pensame monitoring kurilo itu malong lason relief camp po hisap ke along with dak gongpat LP school long don cap nidu sami non ke already mane latum ta amithang ahem sidam etlo lasor ni arvi the pick arni puthor ni adap apor sinili arjulong setami nili lasot ke ha chin thong long KGBV school ni methang department ituma chief executive member rongkhang MLA Dr. Tuliram ronghang kangpudam nili tame laso program long dudukok pen na joksi nili ko hapu program dunang kok lo lasor ni bokolial doi dokmoka la pen chin thong lapen puthor ni same ako nilitum EC meeting executive committee meeting dokok la pen amasi nili VDC atuma fan thansi la nat ma ke effect atuma long ke dorde ke phophe tumlong ana fan same nitum ahinat pen sang pen chenglok ko pipi ma pali nengan ke pali lablo la pangke nitum SGB thu tum pen sinitum pali lo la pen nitum hoi pen MSC hisap pen same adon tin pine first pine ke chelangi afan punitum adontin afan pine ningkang sampen itum atumi dikpen ron pen palisi ha dadora diflusuan same atumi an ke pali lablo la pen alang tum same ahoklo langgethi pen lage itum long det kali sipsagor long son lo ponte sipsagora apirthi si jut koklo nongela tom ke chirui juilo atum bangge angton ave pilo la tum zero sipsagor dom so non halason na thak si natural calamities la pen la hai chikli tang ho la son langgethe tang ho la hai pen ke tomon arve la hai pen puke apranda cyclone 2013 aningkan 2016 aningkan hot samin tum theglong po laso pirthe Malaysia ira lomlam langhamte penang ana hemanu khok holosuta dolo thengpi ke the hem ansame pon plin do lo hala sutami Dr. Tuliram ronghang hala sutami CM lo alang tanang visit lo ni methang si hala sut ke MEC galilang hala sut VDC chairman lang hala sutami ni limithang visit si along hala sutami la sona agotona do la sona put si
itum bhago kelang no pupoma koson si pupoma no na por khut alang kethe pena jok penang ana hidi kenok la pen mani ham ke dam la son dolo ningduk lo nitum thek an pen koson si ke rapon thegi ma la fan si nitum kaita neta me arjab ding lo la pen radalong si nili kaita dolo dolong laso dolong apu thakala bang ke aprang niprang ta laso dolong ke ave abat si daka kiklem rong atum bag ikum ni bedo ta lapu si bidigang kok iti kikimpo hem so bikok si bag ta ikum ni gido tum dolo dak bidigang kok po petrol an gela tum ciulai digang la po hem se pon po jate je mane indo pondena chonghu pondena po anda la sona kisung dolo hala sut non ni prang alam lo de hola ke EMMC mamane dolo samene liman mandat pana phia bangke council pen ke RCC dolong pinier ni si ke claim ye fan ke na tum da chini lo 400 crores bet non BJP sarkar husi lata non 400 crores first half 200 second half 200 langbong pen 30 department do pon na PWD long ko ansi claim unji piunji sedame hala sun munthi si nili CM sir Dr. Tuliram no hampen chiki chingwai si MEC development fund pen si nili la so adolong kuni food bridge ai sab si salam lo jati je school somar pen chenglok ka rong ara asor tum sami jati je kitam ke helat thegi fan matro two wheelers bike an ke dam unte four wheelers kan ba ke la langroi kom he thi pore la pu pen paparun po damun po non ke la so dolong tangdet pen api ke don ki kep hokep su se ahem ke bike gari ang silo nonge ningarong nong hem an je pontulo nona pora hu la son ningduk lo je langi the pena joni se dolong hinu dak lo setame non nili ka repairing afani already MLA development pen afani fan nai pido hala da pen lak kep aku repairing afani li VDC chairman afan non than tikangar lo la pen nitum already than long lo jate je la ko repairing claim pon thegi afan na so fan lak kep pen nitum pitu po aku la so thak la pen further afan RCC dolong afan nitum already scheme afan ke budho teron alang ke technical secretary lo la pen dak itum long engineer lo alang fan chingki chingwai lo jate je daga dolong la pen hola mission adolong landa kalilang da dhora towar up to diffuso dal itum chini lo asam mala 3 pen ha daithor pen up to kahora an ke dambo matowar ke dake malasian ate tok pen puri po malasi pen adakenge towar ave lasi PMJS by scheme da ni pidun seta akko ining profesi asam mala 4 pidunelo la ponan ne isiga de isi rowek po dolong da kwan magedo ladak si puridun po la pen asam mala 4 ke lage chief minister ari deng se do la pen ning thero lage longpo hala bangke ning the sam mala 3 non claim bom lo dai thor to war ke a to war jam na thepik lakhe na tum theklong lo non claim bom ma hu dak nom arlong chu hu to war pen chenglok wang bom lo non kakuzan pen wang erlo la sin non la tum RVR lung pen joinis in non claim bom mane ington ko alam the bangke lasi non la wang bom lo non claim polata lasi la unan pen nitum bori pola si asam mala forlong CM Dr. Tuliram Ranghang ngapen budho teron nil tum